Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Pipargaon Timung Sarthe arong lapen Ingnar Phangcho arong Rongni pen Than Rongker karklipon. Thangthang niphai pho nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Pipargaon Sarthe Timung arong lapen Ingnar Phangcho arong chingrumpet pen Rongker karkli pedopon. Sonsi labangso Rongni arong arat atum rong kachokim ke arjiding piklo bonsitame pini arni an sitame sorkar pen thangnat kerap ta longlelang. Lasi KAAC kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame Rongni arat Rongker karkli ahem nangkekempiji aphan nangrapvek nangji pusi pherangke athengno pen choningripon. Sonsi kedamtang arni pen sitame local MAC EM Prabhat Chandra Taro aphan sitame abatai batai choningri damlo bonsitame labangso Rongker karkliji adim non puta nangkempipe pusi than nangpachinidun renti. Sonsi pini la Rongni arat pen Rongker karklipon along longpak athan lapen mahoro mahari athan aphansi alanglitum pen thokdirponlo lapen alanglitum karkli kaphejo along an sitame mesen me-et pusi rong asar lapen kurusar atum pen than nangpachinidun. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Neli rong dak Ingnar Phangcho arong, arong asar amen ke Hemai Phangcho. Nelitum Rongni arat pini February achiklo, Thangthang achiklo Rongkerlo. Lasi kedamtang January achiklo ke poisa, tangka poisa kajuri ajok Rongkerdun thekthedetlo. Pini arni ke lasi press media nangchohang nangkok alamthe abangke nanglitum kevang ta choro parlo, kardom. Lasi nelitum la Rongni arat aphin ke Timung arong, Sarthe Timung arong ko, non asarthe ke Maising Timung. Laphin abangke akurusar lo, Sarmen Phangcho pu. Lasi aphin ke longpak asarthe lo, neli ke Maharu Mahari asar, akurusar lo. Lasi non nelitum nangchophan nangkok ke lasi Karbi Anglong Autonomous Council anong apachethangji aphan. Anadin ke social media hanghe pini arni ke anong apachethang pachiniji pusi. Non Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso aphan BJP EKADC amaiphu lapen EKADC BJP spokesperson atum pen kachoropo. Pini Thangthang niphai pho arni BJP East Karbi Anglong District Committee asahem along pherangke amei kangnipon. Pherangke amei kangnipon alamthe ke patumi Thangthang niphai phli arni Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District a MP Amarsing Tisso Lok Sabha along Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-inai Autonomous State mate Article 244A aputhak lamthe kejaidun lapen MoS 1, MoS 2 kejun chelang an setame kepachun serakji anparta Assam University Diphu campus along full-fledged nangpipon nangji lapen non kevangji a parliamentary session along India President Droupadi Murmu aphan setame labangso bill nangponpi nangpo kachiningridun mate lamthe kejaidun anparta Congress kachari atum Karbi lapen Inglong akhei atum kelang kepangkre mate kelang panung alamthe setame kejaidun aputhaksi kachoro pajirpo. Diphu pen Nelson Terang, Karbi Hills Live. Choklem bom pen non dam bomlo, anke arleng kethe atum along ta. Thangthang niphai pho arni pachetongdunsi Lonsing Rongpi arong ta mesen pen birta Rongker karkli pachunpo. Singhason ahavar Chengbong Rongpi, Lonsing Rongpi arong ta aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Thangthang niphai pho arni birta Rongker thokjirpon. Bangso birta Rongker karkli along penang an than kili arnam aphan thokjirponsi ningkanvang let ok pran pen danglok choklem mo do-an ta mephu me-etji aphansi thokjirponlo. Bangso along Bhumi Bukan Hanve Angthin tame. Along athan nelitum 70 bosor ningkan 70. Singhason ahavar Chengbong Rongpi, Lonsing Rongpi arong ta aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Thangthang niphai pho arni birta Rongker. Non ni CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chorolo, anang Rongker apharman ta nangpidunlo. Singhason ahavar Chengbong Rongpi, Lonsing Rongpi arong ta aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Thangthang niphai pho arni birta Rongker thokjirponlo. Bangso birta Rongker karkli along penang an than kili arnam aphan thokjirponsi ningkanvang let ok pran pen danglok choklem mo do-an ta mephu me-etji aphansi thokjirpon. Bangso along Bhumi Bukan Hanve Angthin ateng pulote katik ko kave nangji pusi kurusar mate Deuri Rajesh Kro ahin pen than pachini. Alangli ke arta kejumhek pen pusitame choarkli chokkejo pen danglok penang an kethek ason do. Lasonsi aron barim kekroi arat do-an ke kethek nangji binonglo pu pen bihek ahut pen charlidunsi Deoria amen sitame chethang ponlo. Kurusar Dhonsing Kro, Dhonsing Rongpi, Longki Kro atum cherapdunsi mesen pen thokjir ponlo. Longri pen Joysing Sena, Karbi Hills Live. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong armor van atum Thangthang niphai 2 arni Guwahati rongsopi IIT along kepado pon Archingring The Battle of the Band Rockophonics along chepatedunsi chepahaidun pen Karbi Anglong arat aphan nongme vanpilo. Armor van lake 2023 aningkan si keseng alanglitum members lake bang throk do, bangso along Jirmin Hansepi vocal, Jatin Ingti lead guitarist, Bordili Terang bassist, Sambit Sharma drummer, Jugesh Singnar rhythm guitarist, manager lake Rajesh Rongbong Kro henlo. Sonsi alanglitum pen Guwahati IIT Rockophonics Band Competition 2025 along kesik kedang abitung lapen kangkrung kangsai mate judges atum aphan kurvangthu pajirpon. News Desk Report, Karbi Hills Live. Lumkengvar Tokbi arong amekar Longsing Tokbi ahem Barithe Bari-e kethok kejirpon. Thangthang niphai 4 arni Nijang Karbi Anglong Lakha 5 Chinthong constituency keparlo Lumkengvar Tokbi arong amekar Longsing Tokbi ahem Barithe Bari-e vophong hini sining recho aphan chorkli chophejo thokjirponlo. Bangso Longsing Tokbi amena vophong ingdeng hini mate kepangbong angdeng sining recho Barithe Bari-e aphan kethokpon along kurusar Chandra Tokbi ahin pen kaningjepon ateng ke chorkli chophejo anatthu ke ephrang kevangjilang arni thangnat akesung phophe mate arnam alothui along setame kesung keboi alam klangkle pusi nangpachinidun. Lapen hadak Lumkengvar Tokbi arong asarthe Longsing Tokbi pen kedanglok arong amekar arat do-an lapen kurusar Chandra Tokbi atum ahin pen KAAC kethe keding atum aphan kachiningripon CEM Dr. Tuliram Ronghang pen danglok MP Amarsing Tisso, MLA kedo-an, MAC kedo-an lapen Chinthong constituency local MAC Avijit Kro atum aphan setame chiningripon atheke chorkli chophejo adim aklong abang katora thepik an lasi un an pen prapjin pen nangrapvek nangji pusi haladak Lumkengvar Tokbi arong arat pen pherangke athengno KAAC along kedo kethe keding atum do-an aphan chiningri pedopon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Eke rat dan lo pajethang atum abang pupu pin ya chetong thekpon tiri melo, lasi ahok lo, itum ke neli ya trekam lo, lo nimen ke Longsing Tokbi. Lapen neli mu aphan ke, itum hem isi pen ke akuru, lahelo, neli chua tiri pilo, hem pilo, arnam achor an ke. Lasi neli ta akleng seta, neli hadak si, chumri chumpat pensi, nelitum pini neli chua pilo. Lasi la kripi pame pini ta, but bukan ta me, lapen khorang ang, ta mo kurusar atum nangthanbomlo, lasi neli choi, wala pidolo, lasi. Tang kevangji abang ke, wa nam pen, pini wa bidi suri, wa kurusar atum nangthanbom ko kurusar alam si dolo. Alam lo, lasi neli ke atrekam ke alam lo. Si kecho ke yun pen, rat det kopi koson ne, me nangji aphan, kamatha nangtum nangchetong thekpon, ahirjume nang, ilo nangtum pen. Ke kurusar atum pen mo nangthanpo pu alam si do. Ke sungkung pu alam mo, hala mo amut ang ang. Orang ang pen kethan ateng ko nete pu alam. Ke mo ni kai than hini basi. Sabso basi do chori pu alam si pu. Pu kekeng thu na pu alam si, kurusar atum nang hin. Dr. Boloram Phangcho pu inut abangphu rat asai keklem kemesen ajok Chicago Open University pen Honorary Doctorate Degree anong-e kipi pajirpon. Thangthang niphai 3 arni Chicago Open University pen Dr. Boloram Phangcho aphan Honorary Doctorate Degree anong-e kepajirpon pu arjulongsi Greater Volongkom Aji Press Club atum ahin pen alangli along humri damsi alangliphan karchodam. Lakha 20 Singhason ahavar keparlo Rongnagar ahavar Nihang Teron arong amekar Dr. Boloram Phangcho inut rat asai keklem abangphu keklem kedam kemesen thekponlongsi kedamtang arni penta kaprek kaprek anong-e longponlo pusi Swargadeo Sarbananda Singho Award Assam Government pen alangliphan Dhubri along pajirponlo. Ladet pen India Icon Award pu Global Excellence Forum pen New Delhi rongsopi along pajirponlo. Lapen Sri Batla Padma Atta Purusha Avirbhav mate Shiva Samman pu anong-e Moliabari pathu aklam along Digboi along pajirponlo. Lapen non Chicago Open University pen alangliphan rat asai keklem kedam kemesen pu thekponlongsi Honorary Doctorate Degree anong-e New Delhi rongsopi Pradhan Mantri Sangrahalaya Tin Murti Bhavan along pajirponlo. Doctor Boloram Phangcho alangli rat asai keklem lapen Karbi arat aphan keklem kedampi aning hangpik abangphulo. Alangli jasemet Karbi akhei aphan lokhimon adhorom, Karbi ajutang jubat, Karbi alam aki kepachanponji abang kabor-i abangphulo. Lapen lahai asai keklem thekponlongsi lapuson anong-e alangliphan kepajirponlo pusi alangli chethanpon. Doctor Boloram Phangcho pen Karbi Anglong arat lapen ove kimi atum aphan keklem kedam ington nangne. Nanglitum kopi keklem mate kopi kacharlisi ning kehang ma, halabangso asai klemvet nangji. Lalote ilitum aphan nangchini abang ta dopo lapen ilitum ale ta chetheklongpo. Alangli Doctor Boloram Phangcho setame ingtonponpe lapen keklem kedam kabor-i pen dorde phophe pen setame chetonglo. Bonseta alangli keklem kedam ingtonte lapen labangso anong-e kache-en dam ahut setame alangli arong asor lapen jirpo jirpi atum kacherapdun ajoinesi kechunlo pusi alangli ahin pen pherangke athengno lamthe nangthandunsi Rongnagar ahavar arat aphan kachoro pajirpon. Pen Chicago University pen setame neliphan dak Nutun Delhi along masina pi lake Prime Minister Sangrahalaya, Tin Murti Bhavan along. Tangte sir, nangli Karbi Anglong arat aphan nangli laso award kevan aphuthak Karbi Anglong aphan nangli ahin pen kopi message si pi kangtung non jasemet ove kimi atum aphan? Jasemet ove kimi atum aphan kipi kangtung ke lahelo, athe neli ta kethek-o abang kali, Thangthang rong aso amudit aphan setame bang ho America la-an kehelo pen setame neliphan nangkangvai. Laso abang bang ta hela sa ilitum kadokave anuttin abangphutin aphan setame nonke nanglang chari abang do. Nangliphan neliphan ilitum kadokave aphan nanglang chari do. Lasi nangli kopi akam ma keklem, laso akam abang cheklem pamelo te hedi. Laso abang bang nanglang charipo, laso pen bang anuttin ta kelongji atovar do labang ke. Lasi kecharli kethek hala, matro hala competitive exam along kedun chot ko kali, lahai setame nangli kopi angdeng, suppose non nanglitum ke social media akam si nangtum keklemlo. Lahai setame nangtum ta cheklem pamelo pute nangtum setame laso award kelongpo. Lasi ove kimi atum ta anuttin ta komane jongsi kepathu si aning kehang, komane ke kelun si aning kehang, komane ke kekan si aning kehang pulote isi pangno ket pulote laso apuri pha hedi, maximum jongsi alangli ningkan pho pen apor jongsi la maximum laso alang a-talent chepaklangdun theklo pulo tangte labang ke anuttin ta kelongji atovar do, lasi chebor-i holo te anuttin ta unji. Chepaningding nangji. Salam lo. Social media. Lapen ke neli isi abang ke kechethan kangtung ke lahelo. Athe neli mo pen ta chethanlo, neli ke kedo abang ta kali. Athe bihek pen setame neli ke rat akam si keklem, ako dhormo akam si neli charilo, Lokhimon Nongro along chariponlo, maiphu hisap ta klemlo. Pen non kedobom setame neli Kalyan Ashram Assam along si president dobom. Si lahai ta neli ke social akam lok si keklem pinak. Chinili along thangta ave, lasi non thu ke award nangleroklo neliphan. Je February 1 tarik ke nangche-en nangpo pu neliphan nangpaleroklo. Tame neli laso kedamji aphan ta neli ke khoros pati kadure thekpik an. Lasi ningduk meme, laso abang ke hedi neli ekdom ningdukpik an. Kopusi kedunpo ma. Lasi inut banghini kethek kere atum aphan ta chethanlo. Mane ke important nangpi abang ta dolo, nangpipe abang ta dolo. Ba inut banghini jirpo jirpi atum abang mate nangcherapdunlo dei, inut banghini jirpo jirpi atum nangcherapdunlo. Lapen neli kechoro kangtung jasemet dak neli rong. Neli rong arat atum nangchinidet. Je lapuson kethedung award alangphan ke bang heloving pen kepiji dolo, lasi ladak arong arat atum abang chingvailo dak. Si la alang ta kedo abang kali apotsi itum cherapdun nangji pen rong isi atum si sikai isi hini kechirung pensi neliphan non dun nangketoi. Tangte sir nangli lapuson dorde pu lasi, phi do pu rat aphan chethan tangte nangli ke ahin pen kachiningri lapuson dolo ma si Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum aphan? Ha, neli lason abang ke mane jirpo jirpi atum aphan neli lason laso kedunji dode chet pu abang inut banghini abang chethanlo. Tame neli la-an kehang pasik se. Athe neli kopu la methang personal la hor a-matter penang mati di. Lasi neli bang aphan jurje. Setame mane aning kehang pen bang jirpo jirpi atum nangchipidunlo, bang ning samjin pen neli dengponlo, lapen alangtum aphan chorolo, alanglitum nangchoro, nangcherapdunji ne si neli bor-i kir setame ledunlo, pen jasemet lak nelitum arong arat atum setame bang sikai isi hini setame nangchirung cherekdun pen neliphan pothailo, si ne rong arat atum aphan neli suri suri mane ning kangsam akardom alangtum aphan chupta. Sorry sir, kevangji lang arni yang lapuson arat asai keklem ingtonponpe lang, keklem ponbom lang ma sir? Lake kangton akam kalilo, non ke neli arpu anso sisi kethelo. Kedamtang apor abang ke neli lahai neli thangta arpu ave ason ning hang mansi keklemlo. Ta non abang ke neli ke men aphrangsi bang doctor pu nangtok undetlo. Di, isi a-title nangpidetlo, lapulo tangte non abang neli bang, neli arpu ke anso sisi kethelo. Lasi un-an ke neli rat aphan methang Karbi Anglong arat aphan keklem ponji ka, neliphan okol Karbi Anglong puchot kalilo. Dak Bharat angkang rat det along kopi ma kenangsot along an ta un an kecherap dunpo. Laso abang si neli ta kadokave aphan ta chethan non pen ta. Chok, chok. Athe neli arpu thepiklo non ke. Choilo bon. Volongkom Aji Press Club atum ahin pen neli dak neli along humri kevang apot nangtum aphan ning kangsam akardom pajir-iklo. Lapen kadokave la Press Club hoi alanglitum hoi pen alangtum a-authority pen neli kadokave solangdo arat aphan Karbi ningkan kimi lapen ke non kevangjilang Thangthang pho Lokhimon Karcho amen pen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom.